Drugs free Yairipok OIHANLASI healthy youth healthy society ama SEMLASI HAIBA PANDAMDA Yairipok Police Station na Yairipok Akoibada LEIRIBA Clubs Organization MEIRA PAIBI LUPSING KHUTSAMNARAGA SINDUNA NGASI Yairipok Keithel gi Akoibada Paojel Puba Meeyamgi Khongchat ama Chatkhre ngasi gi Khongchat aduda say no to drug, yes to life, don't drugs steal your life, stand against drug abuse, drug kill your future, stop drugs and substance abuse haibana chingba play card sing season ki bakal lonina kholau sing su lauki MEIRA PAIBI sing Keithel potfam fambi sing clubs organization sing mihut sing amadi security police personnel sing kayana sarugya ki ba khongchat aduda sarugya ki bi all Yairipok apunba MEIRA PAIBI lufki secretary matauleibi maibamna phongdorakkibada Hana nisa season naduna lana Chatkhre sing amadi tungda horakliba naha singna mayai kaba chinjak sing season nage khalamba taragasu khudingmak thadok piduna malemda manipur amadi Yairipok maikaida mayai kaba chinjak sing season nadaba lamdam ama oihanbada ekhoi puna thodang lominasi hainasu miyamda appeal tauki Punba Yairipok ki MEIRA PAIBI sing club organization sayangi Yairipok apunba sayangi club sing amadi Yairipok PS ka koi coordination taunaraga koi punna koi gi ngasigi rally asi sinjabani ngasigi rally sigi maruiba pandamde koi naha singje yamna masa mahu khana tinjang kaijangdana halin gi laimai asida tungi mirol oina bagidamakta mating leina thamamba haiba se koi mama singge amadi koi gi leriba lamdam masigi mioi singi daitani aduna koi ngasi sinjariba rally asigi tungoina na mayamna su Yairipok ki akoibada drug sizinaba drug yonba punamak thinbiduna akoigi tungda horakliba naha sing sing now sing punamak akaba maikaida chumba lambida burakpada aikoi MEIRA PAIBI police amasung club library chil now sing punamak na pangasidagi changsanjaragani aduna hana sizinaramba isa sing now sing thadok pangamnaba amadi sizinnarakadaba akoigi tempting tawdana leiriba ni sa chaning dana leiriba chil now sing punamak angang sing punamak pangasidagi di achumba maigolama olaga koi punamak na akoi drug sizinadaba drug lehendaba malem mama Yairipok amo oiminagasi haini mayamna thamja